Halo, assalamualaikum, apa kabar teman-teman semua? Jumpa lagi dengan UC Channel yang selalu terdepan memberikan informasi terbaru seputar harga-harga mobil bekas murah. Di video kali ini kami akan menginformasikan harga mobil bekas murah dengan harga terendah 6 juta rupiah. Namun sebelum lanjut ke videonya, bantu kami dengan cara menekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya agar teman-teman semua tidak ketinggalan setiap kami mengupload video terbaru. Good job. Informasi untuk link penjual sudah kami sertakan di deskripsi video ini. Dan inilah 7 mobil bekas murah dengan harga terendah 6 juta rupiah. Satu Daihatsu Zebra tahun 1986 dengan transmisi manual, lokasi Batu Nunggal, Kota Bandung, dan harga yang ditawarkan 6 juta rupiah. Dua MITSUBISHI Galan 2.0 tahun 1996 dengan transmisi manual, lokasi Tandes, Kota Surabaya, dan harga yang ditawarkan 19,5 juta rupiah. Tiga Toyota Twin Cam 1.6 tahun 1990 dengan transmisi manual, lokasi Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, dan harga yang ditawarkan 27,5 juta rupiah. Empat Suzuki Carry 1.0 tahun 2000 dengan transmisi manual, lokasi Cibinong, Kabupaten Bogor, dan harga yang ditawarkan 30 juta rupiah.
5 Suzuki Baleno 1.5 tahun 1998 dengan transmisi manual, lokasi Geno Kota Semarang, dan harga yang ditawarkan 40 juta rupiah. Six. 6 Mitsubishi KUDA 1.6 tahun 2003 dengan transmisi manual, lokasi Ciamas Kabupaten Bogor, dan harga yang ditawarkan 56 juta rupiah. Seven. 7 Mitsubishi KUDA 1.6 tahun 2004 dengan transmisi manual, lokasi Ciputat Timur Kota Tangerang Selatan, dan harga yang ditawarkan 68 juta rupiah.